Hello guys, welcome back to my channel. Ishwar ke bishi thanks di ase aro hope kuri ase apni khan sob bhal ase koi kena. To aji moi apni khan ke request kuribo mon ase, apni khan ba moi ke bishi support kuri kena age ja karne bishi thanks di ase. To morom pra moi support kuri dibi, like share kuri dibi, aro ki tension aro morom pra age jabo karne apni khan la help lagi ase. Etu karne morom pra moi ke bi aro bi support kura nishina aro support kuri dibi koi. Moi la baba ama khan pastor ga moi bishi khushi pai. Moi la baba ama khan la time te toh morom ase koile yate flower lagai de koi kan la osor te na. To ena kurishe koile ajikali toh moi khan morom ase koile ki ki kishim kishim ase toh, hoile poila toh baba ama la time te toh tai khan toh ena flower lagai di thake koi. Moi huni kena bishi khushi pai, etu karne moi kunba time te jaga jaga ja time te flower paishe koile moi yate lagai aro chuli te lagai thake. To apni la baba ama khan bi eneka kure nokure hudi sabi, aro apni ena lagai kena na moi eneka lagai kena moi la grandfather mother khan dikhaishe koile tai khan bishi khushi pai thake na. Etu nishina apni khan bi na grandfather grandmother khan eneka baba ama khan ke ena dikhaishe koile tai khan bishi yaad ahe ko, poila la tai khan bi regret ahi jai ko. Etu karne kunba time te apni khan bi ena baba ama grandfather grandmother la khushi kuri dibi de. Manu la life te toh dangor pra nohoi, choto hoile bi na manu la khushi kuri dibo para la. Aro tai khan khushi paishe koile Ishwar bi khushi pai kena moi khan ke blessing de tu na. Etu karne dangor pra nohoile choto hoile bi tai khan bi, moi khan bi tu poila moi khan bacha time te ki ki kura la regret ahishe koile mon khushi pai na. Etu nishina tai khan bi eneka ase toh, etu karne baba ama la grandfather grandmother la khushi kuribo karne dangor pra nohoi choto hoile khushi kuribo pare. Apni khan bi ena kuri sabi de. Etu la baba ama khan khushi paishe koile Ishwar la osor, Ishwar la hath pra blessing dangor pai jabo de. To guys, moi age te koa nishina eneka lagai kena ase. Moi dangor hoa karne bhangabo mon nathaka karne ase. Apni khan biya napabi. Aro apni khan bi bhal ase na nai? Ena chuli te kan te lagai dia koa nishina apni khan ke dikhai ase. Bhal ase na nai? Baba ama, asa abja khan la memorize na. To apni khan bi comments te kobi de. Apni la baba ama khan ena kure nokure, nohoishe koile bi ena story kura toh bhal ase na, ena laga toh bhal ase na nai, morom pra comments te koi kena moi ke bi janai dibi koi kena. Aro etu olop running kuri ase, ena nokurishe koile bhari hoi jai, etu karne olop running kuri ase, etu bi apni khan ke dikha ase. Morom pra sai kena subscribe nokuri kena thakishe koile subscribe, like, share, comments kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke sob ke request kuri ase. Thanks for watching my video. Bye.